Parade bangké né. Hébat tuh. Ngigel di pura, penontonné uling di sétra majalan. Parkir di jun. Di air terjun man parkir hébat. Kayang pemudané sigap misi oléng bedik. Dia parkir kan lurus saja, Bro. Ten, pokoknya wénten timpal tiangé ngantos ditu, yén sing ada berarti timpal tiangé ilang gitu. Tapi top penyanggra Gusti Suryan titiang sané wénten ring Beng luar biasa, uling di parkir miring ngantos di kiri jabo, langsung ke perantenan, misi man kotak, misi babi guling. Mula top. Wéh, gua suka gaya lu semua. Sing gelem agak pilek. Tapi yén iraga gelem nih. Bun age pang seger sing nyak, pang seger ke betarané gelem, pang sing kéngkén, yang penting sudah diwatangan kan. Bo idupé bejane bo ngancan suka nih. Yén nyak seger guminé iraga gelem. Pidan iraga seger guminé gelem. Wah, paling ngalih tongos ngigel nak ngupah sing ada. Iraga seger terus. Jani banyak iraga gelem-geleman, jeg liu calonarang mangkin, calonarang bin puan, calonarang. Blingi, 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 blingi. Aduh, bos ramé nggih, yang penting sami polih galah nonton di belakang, polih nggih disiarkan langsung di lima stasiun TV nih. Antara lain ada Beng TV, Mémén CTV, Gombal TV. Aduh, yang ngomong-ngomong jani TV digital, kayang calonarang digital. Pidan calonarang virtual, kayang ngeliak virtual. Oh, guminé bosoléh-soléh jani. Yén pidan ada nak mau berangkat kija-kija harus ngorang ngajak panak, jani cukup nelpon doén. Itu guminé tuh. Nggih, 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 nggih. Tuh ada uli di warung balik ceromo. Ceromo isolasi tuh, Bu. Mone linggah kalangané nu masih bek, uli di jeroné mabalih nindang. Penonton VVIP. Iya, keduur tembok. Nah, artinya semangat aja, Onyo. Yang penting hari ini kita berbahagia. Hari ini kita tetap menjaga eksistensi budaya kita. Sing ngidang ke PKB mabalih calonarang, kangguang neked di pura diki di Beng mabalih calonarang, yang penting tetap konsistensi kita menjaga negara kesatuan Republik Indonesia. Nak mau alu-aluan ya, Dupe. Jani dulu ruwet-ruwet. Kija kebangun tuh itu. Negak, negak, belum negak, belum negak. Kenyel negak. Nam jujuk sing kéngkén. Kenyel jujuk masila kangguang. Sing kita bubuk. Ngoyong, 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 ngoyong. Iraga bo nagih mati sing nyak mati tuh. Uban Covid bo das mati tuh. Rauh Sang Suratma. Wéh, sengap, sengap. Adi ci dini di rumah sakit, Ngap? Kata Sang Suratma. Tiang gelem, Ratu. Nah, nah, mai, mai, ayo berangkat menék Lembu Airline gitu. Lu bikin berangkat menék Lembu Airline. Stop, anu stop, timpal ci bin tua dija. Harus bareng-bareng ke swargan. Dia lo Kontong Mas komitmen bersama, tetap eksis bersama satu grup, apapun yang terjadi. Kita tetap gitu, nak dijang nikah. Bareng-bareng ngelawak, bareng-bareng ngelawak. Mangku bareng-bareng aja udah di mangku. Makanya luung di balik orang CM gitu, pindah celek Kontong Mas, tadi celek kantong mangku tadi. Wah, kali hidup aja pikir-pikir. Zaman jani raga nada sing nagih cek betara nih ngubar, cak celenake ngorang. Ané nagih sing mapilih, wiréh di kenehné pamrih. Ané campak ketepak ngayah, bani nolak pasti kal benyah. Yén bergaul di sekala, liu ngelah nyama braya. Yén bergaul di niskala, buta kala ngupingin betara. Apa sujati kealih nyenah dadi sopir kapal. Oh. Swastiastu, Jero Bendésa, nggih. Rahayu, rahayu. Yang penting rahayu tuh. Cok ibi Calonarang, ipuan Calonarang, full Calonarang mangkin liaké pesta pora. Nggih, bénjangan libur pisan nggih. Bénjang Calonarang libur pisan, tiang Calonarang tiosan mamargi tetep bakal dadong, dan yén nu dadong teng YouTube mangkin mokoh dadong. Mati malunan uyak Covid. Gara-gara sing maan ngamak bangké matah. Puasa liak. Di zaman pidan ngeliak, dadong lagi ngeliak virtual uling jumah ngeliak. Angkat kaki kiri, dengkleng, ledet kanan, selep layak. Virtual guminé gitu ngajakin tuh. Iraga ke pura sing dadi kepidan tuh. Ini kéngkén kadén nasibé jeg Covid ilang sing karuan kija kadén lakuné tuh. Makanya jani iraga pang tetep eksis kéngkén carané, tetep iraga pageh pang sing ke Calonarang nganggon kesempatan untuk berduaan, tetapi tetap menjaga eksistensi kesakralan daripada proses. Nah, kadang-kadang niki sai kejadian ampun niki magelut di belakang mobil Calonarang, limané ngereh nih. Ada di panggung ngereh, ada di tengah ngerepe gitu. Nih nyehin tuh, napi mawinan titiang purun matur kénten, pang ten cemer yadnyan semeton titiang ngiring beng, sangkaning iraga nénten pageh dan ten sestinut tekén uger-uger. Anggon ngelingang niki. Yén sing kéto nya répot urusané. Di semeton sareng sami sampun YouTuber, sampun menyiarkan sareng sami niki bagaimana bé tetep eksis iraga sareng sami. Semeton titiang iriki ring beng sampun tetep eksis pageh ngamong sesana, pang tetep iraga nyidang ngibur semeton sareng sami. Di balik ritual tetap ada eksistensi yang harus kita pertahankan dan kita bangun dan jaga dengan baik. Niki yang jaga sareng sami. Nak kéweh nya tuang gumi jani tuh. Mulai besubuh teka uling sétra mirab nih. Nggih. Di Bali kan ada soléh bangké malaib. Ini di Bali tuh. Mau saja nih di Bali tuh biasa bangké malaib, bangké jalan-jalan, bangké muder-muder, penikmat bangké khusus, penikmat watangan tuh, penikmat rangda khusus, penikmat bondrés khusus, penikmat metunangan khusus. Tetap ada tuh. Jadi izin nama jangan di Tompel nih. Cuk, saya ngigel uli, cuk, di belakang. Bel! Eh, mau Mel. Mangku! Ija kesel kalir bunguté ngorang kupel tidong bener kupel. Ring sekaa gong sanggar kénten kayu tan maprada, terus ngamel. Oh, ampun, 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 gedé. Ya, nyuling. Isi suling kau, jogging aja dong. Nengo-nengo ya Bayu. Hebat. Luar biasa, tepuk tangan untuk penabuh dua ini. Ini mara luar biasa. Saking Sanggar Merkuri. Ini salah sami. Liu nian unian ini. Liu ane, Kapten Oleng, Kapten. Liu. Nih. Tadi aman tombel dia. Yén maan kanti nyedot bol mangku anyar. Eh, lima cicing, boy. Berikan nak. Sira sané uning aneluh anesi aneranjana ngliarang ilmu pangliakan. Mulih. Mulih orang cing. Amah cang ngene kok. Sama manisi kita gigal. Hebat, luar biasa. Dija cing ngalih pertunjukan kéné. Hanya di Bang mampu membuat pertunjukan yang luar biasa. Bayangkan penonton hebat, berkelas ekonomi, kelas B, kelas eksekutif, kelas selat, kelas tingkat. Kelas ekonomi. Ekonomi bedean lagi. Pip. Pip, itu dua. Eksekutif. Betul. Kelas tingkat. Tingkat. Kelas selat, selat tembok. Dija cing ngalih. Ngoyong di jeroné pang maan, mabalih pang maan. Hai. Ih, kamu kok rame rumahnya? Kalau sepi kasih tahu ya. Ada sepi kok delon. Dah, dia tukang sound sing lagaé. Duk itu ah, eho dan itu. Nawang eho. Nawang. Sing manja eho. Nawang eho. Apa? Halo, halo, halo. Tahu ya, halo. Buat halo. Tangan mata, ta. Ta, ta, ta. Sané wénten iriki ring Bang. Bang, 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 bang. Bénjang sampunang mawali. Li, li, cicing. Li, ada orang nih. Ngiring nampak-nampak. Bang, bang. Jangan capek-capek. Pe, pe. Mulut ini tidak boleh menyebutkan itu. Om, om, suah. Om, om, suah. Eh, dek, dek, dek. Perang koné mangku Gianyar, mangku Tabanan. Memangnya ada kontes mangku nih. Eh, tali maskernya buka malu tuh bedan. Sing tali masker jenggot tuh ya. Makal dini nah luar biasa gumi Bang, nyén sama gumi Bang. Woi. Ayo. Kudang gitu. Betara banyak di sini. Tadi Bang. Dewa. Soro dewa liu. Oh, dewa liu. Dewa. Dewa kéné. Dewa keto. Dewa Aji. Dewa kaki. Apa? Ibu unik kedek sing dadi gigi san. Bedene prit, prit, prit. Sayang prit, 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 le bedene. Jangan demen bona lolo, kalau hargai seorang wanita, ketika dia tertawa maka dunia ini akan bahagia. Itulah wanita. Hargailah seorang wanita kalau ingin mendapatkan penghargaannya. Maksudnya enggak? Hargai dia kalau ingin mendapatkan penghargaan. Yén bener ben menghargai, kamu memang cantik yang gitu. Kéné ya. Ah, beli bisa aja. Mbeh bungut sih kamu menjadi kamu bisa saja. Jelas sih Ciro dan sayang ya kurang sih dong. Nggih. Maksudnya kan? Ci den sayang ya kurang, eh? Loh, sang kayang jani sayang ya kurang, cange sayang kurang, pisan sayang, unya sayang. Tadi kurang lebih sagel sayang gitu ya. Nggih, mencintailah wanita itu dengan seutuhnya. Duh, kurang raga kan unyo. Jadi cang ya kurang cang terus mencintai dengan seutuhnya. Utuh. Tetap seutuhnya jenjang. Sing mencintai utuhnya itu. Bungut sih yang kalau pelajin bah luar biasa. Suksma niki semeton sareng sami sané sampun rauh niki ring acara pementasan Calonarang di pura, di pura Gunung Jimbar. Dewa Ratu. Wayah pura. Wayah katos kok. Kok cicing sih. Mun sajan dong. Pura wayah Dewa Ratu. Dija cing kali pura kéné. Angkal pesengan Gunung Jimbar. Kenapa pesengan Gunung Jimbar? Apa pesengan? Gunung, gunung tinggi, Jimbar linggah. Gunung linggah? Gunung. Gunung jepit sing tumbang. ya dane. Oh, tawang gunung tu memang jimar. Dija-dija ci ngalih gunung jimar, cenik mendik bukit. Cenik mendik. Oh. Cenik mendik tumpeng. Tumpeng. Ané paling cenik ada. Apa? Muncuk tain buyung itu emputnya. Awak ci. Emang ci dia nepuk tain buyung. Sida nepuk ci. Mai jep. Dia tepuk ci deh. Apa tuh? Kadengan. Tadi tain buyung. Tai lalat. Dia tepuk ci deh. Tepuk. Tuh tompel ada nih kan. Nak jit tompel ci pipi. Kalau makanya nak tompel tuh dijit, jelek di pipi. Iya, tompelnya di jauh tadi. Kadang kan yang gede disebut tompel. Ini tompel nih. Oh, semakin gede. Daripada ci to, jeneng ci sengap lo. Jeneng ci ke sengap, pebuah laksanaan ci. Belajar manci dini kéné nak tepi ke tinggal ci baru. Penyanggra luar biasa mereka dini ateh ci nggak motor mriki Pak, ateh ci Dewa Ratu kita. Sing ateh nggak motor gandeng. Bener. Ya ateh nggak motor, cara nggak motor ada timpalé ateh. Iya. Ya, ini yang menjago, jago apa? Ini sih oleh, oleh, kita ingat dong. Cara bani kan, Ci. Nanti, wong rame kan ada malas. Obat di dia gini, ampura beli. Kan jadi belum liu nanti. Tahu namanya? Kalau kita udah penyangran, ini mereka ini ci bawa wedang, bawa bateh. Dekat ini masih kotak, mesti beguling. Cuma ci sing paling agak begerang bagi. Kita penyangran ini pada wajib. Ini dini pusat nih guling ini. Pane Sogi. Pane Sogi. Nyir. Pane Egi. Pane Egi. Kemo ci kéto sukses. Ditu makan beguling, ditu melukat. Iya. Di air terjun. Oh. Itu melukat. Di air terjun, air terjun waterfall ada nih. Namun dia, bo bahasa Inggris nawang. Di sini nawang. Lajen beke Gianyar daerah pariwisata, lajen bo bahasa Inggris mai. Apa? Kuda panji. Bahasa Inggris tuh biasa. Apa? Mai apa bahasa Inggris gimana? What's your name? My name is Ompel. Where you from? Oh, I'm from Batuyang. Why? And you where we from? I'm from Juma. Jetama. Yes, Juma is not Jetama. Juma is sing, sing, sing komunikasi jak tamu. Iya. Engkén. Cang pidan ku biasa ngodo jak tamu. Masa? Iya, pidan cang kan megaé di pariwisata tapi ada tukang-tukang ngemang minuman kan. Kemudian? Ku biasa ngemang minuman tuh, "Mister, mister, this is your drink." "Yes," katanya. Waduh. "Okay, thank you, thank you." "Mister, finish drinking, botolnya come back." "Yes." Maksudnya? Suud minum, uliang botolnya nah. Bahasa Ci. Di jalan tamu nepuk gitu. Halo, gitu di jalan. Hah? Halo, gitu. Aneh, gini tutup. Ini lemau nih, nah. Aduh, lemau tuh cara selat tuh nyelekak. Cang donen pragat, makanya ci nying ora pesu. Sing ada, sing ora pesu. Kayaknya ada seka runa-runi ya. Apa? Seka runa-runi. Seka runa-runi. Seka runa-runi ya. Enggak. Bisa, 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 kan. Bisa, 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 gitu lah. Mana gitu? Mana ke jeroan? Se, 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 kita bom ya. Dini lah pun. Hah? Mai, Cang. Mana gitu? Dini lah. Bener ci tujuan ci main kemudian. Oren. Ada yang tutup. Kenapa betang ya orang ci kemau? Benar, Mas Ajan. Ci benawang berita. Enggak dong. Kecelakaan di Pacung, satu orang tewas. Aduh. Dingeh ci berita tuh. Ané busan dingeh ci berita. Enggak, Ben. Di uling nyamo di Lebih. Enggak. Air di pantai Lebih bau pakeh. Jumah cadok ini, Ngap. Begitu? Ben puané sugih langsung, Ngap. Cocok. Wih, begenep dia ada anak nih. Apa? Wadah, lembu. Jumah cang ada kéné. Enggak. Ajak jalan-jalan ke luar negeri. Wih, cang milu. Berangkat kamu. Kijang. Ke Ciko. Jauh ke? Ciko Maria. Jumah cangé. Sing ada kéné. Bener kéné dia? Biasa-biasa, kan? Bener, tak masalah nih, kan? Nah, terus salah kemudian. Ajak cang udah enggak ya, sing idang jadi mau pedang, mana lagi mau duduk. Sing yén aku mau pada lagi ya ci pesu. Ci pusat orang itu di ngacang. Enggak. Nah. Mana babi guling? Mana babi guling? Panegi. Bener nasi kotak ci babi guling ci main baru. Ajan. Iya. Iya, sajan. Di sini dah, ci deh. Ci hijau. Malah nasi kotak ya. Nyap dah. Oh, nah, nah. Mau kita cang lo lain lah. Ci ngenah ci, ci sing maan apa ucine? Apa, ci sing maan? Kéto nak menyanggra. Kéto nak menyanggra. Daerah Badung, Badung, Badung. Bé tutup, Bang. Bé tutup, Bang. Ini bé siap apa namanya, bé guling, Bang. Cuma dia bawa bé gerang. Bang, apa, bé gerang? Kayangné ngigel cuma cang nah, koi kal Bang cang. Apa? Koi. Koi itu apa? Koi medunu tu. Sisi nawang koi ci. Apa? Koi ci balian kan lepes celap dodo badan koi. Tu koi tu. Jelema sok dia cilik. Eh, cing dia ci musuh. Nyelapis mangatus. Lah ati mesti duduk pis ci. Duduk, duduk. Ci, belakang ci. Ini apa, Bu? Cang, Bang. Ini nanti ngabot otot milu mati. Oh. Ini, ini. Ajan ci. Lemah lengah ci, timpal, timpal pesu, Pak ci. Sing yuk, pesu lajin apa? Engké lah. Daerah Bang seniman liu Déwa Melogir. Déwa Aji. Déwa Aji Melogir. Déwa Aji. Melogir. Aji Melogir. Awak. Déwa Aji Togog Ligir. Disingkat Déwa Togir. Setawang ci. Nggih. Adan was, apa, was, Para bidé. Para bidé, Déwa Aji Mahajaya. Oh, celok kolam renang. Celok kolam renang di Ubung tu Mahajaya tu. Se, Mahajaya. Nyén, nyén, nyén parab. Nyén parab. Cang. Oh, berarti parab ragan nyén. Se, sebenarnya. Bungut ci igel lembung. Nah, nah, nah. Ci bo gaéné gamel lagi penabuh. Oh. Penabuh belatihan mempersiapkan ci. Ngala ci dija ci ngalih penabuh tukang kendang sombong kan. Nang ngedék nganggo tengawan tengebot nganggo. Ganti. Bin wak, bin jero. Nah, kéngkén ja seger. Sikut. Mah. Nyén malu. Nggih. Ramé kéné deh. Dingeh ci munyiné. Nggih. Badung sing ngelah mangku, kabannya Gianyar ngelah mangku. Mangku makacang di Badung, sing menengah, sing orang sing ada mangku. Woi, Badung. Jadi jangan dua ji. Tuh orang. Ini udah kena. Tuh. Pada berarti sing dan ke Badung. Kawan Gianyar aja kaban dia. Orang ke Badung, mangku makacang. Maksudnya ci udah di mangku. Siapa di mangku? Labuh mangku nih. Wah, siapa di mangku? Mangku apa? Mangku bulaan. Oh, mangku bulaan, ngurus bulaan. Rumah, cang ini. Masa? Iya. Serius? Ah. Di engkén yang ngantep, engkén ngantep besar. Mas tahu apa cang ini? Ngatur apa beda? Di sisi orang gitu kan. Engkén. Kena, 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 kena. Oh. Langsung mau medal, kayaknya. Ini engkén. Langsung bulaan ya. Oh iya, bulakné. Ini kan dengan bet bulakné, bet. Nah, agak lugrek bener. Bulaan apa lugrek? Bulaan sana. Wah, sudah masuk, masih semua. Itu nah, Om karo sudah. Masih ngerti. Mau ngajak bias gini nih. Bias, bijau dong. Bijau. Bisa nak ada gitu acara. Coba bahasa di bijau. Saya nawang bijau. Nawang ki dalang terkenal di belian lo dong. Wayang bijau dong, nih. Bijau, wijau. Ah, dah, dah. Nah, nah, nah. Jadi anu nunas ring segegong Sancita Karma. Apa sangar Sancita Karma Pala nak ada sekarang gong. Tapi ada sekarang gong. Gurnita Santia. Oh, Gurnita Santia. Gur artinya gur gong. Gir. Gir artinya gur. Yén gong ané to gedé gur, yén to gir. Dorakan. Togur, togir. Gurnita, Gurnita. Gurnita. Sancita Karma Pala. Gurnita. Hah? Santia. Nah, nah. Gurnita Santia. Nah, nah, nah. Santi yo. Santi, santo. Damai yo. Bagio. Cik ijo, Ben. Lah, nasi kotak sih, Ben. Eh, itu orang igel, gen. Nah, mat sih gampang. Itu, itu. Nah, nah, nah. Ini ke, Cik. Nah, nah. Plak, jeng, plak. Nah, nah. Plak, jeng, plak. Nah, nah, nah. Wah, sing bisa ngigel barong, tengil, bong, ya. Nah, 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 nah. Plak, jeng, plak. Cang iko nih. Nah, nah. Iko apa di samping? Iko apa beli lo, Tan? Dia cari Ciko dia. Dori. Dori iko, itu pegat barongé. Menjalan cici iko, eh. Duri. Lah, lah, iko, eh. Kata dia, dini iko, dia. Sing ikuh nih. Apa? Buntut. Iya, mau gambar ada bungut apa balik? Ini kesemuan lagi nih. Kita karaoke nih. Sing, ngalih. Ikuh. Ikuh sing ngambil cara kakul dicari. Makanya balik orang. Ikuh, adi mekelan, mekelan ini, nah, nah, nah. Ini, nah, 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 nah. Yo, yé. Ngigel. Eh, bojog. Ngigel. Udah, sing amal, eh. Dia pakai amal. Pak D, Pak Du, Pak D. Du D, du D, du D. Pong, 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 Pak. Du, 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 du. Ada. Cuma ada penabuh ini, ada band puannya. Asik. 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 Abang goyang. Abang goyang, abang goyang. Asik, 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 asik. Jalan macet, aja. Sini, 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 sini. Oh, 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 oh. Jalan goyang, jalan goyang. Dagang uyah, dagang uyah. Apa? Gini, Mas. Jaran guyang. Oh, gitu? Jadi, saudara begini gitu. Ingat. Jauh jaran guyang kan orang gitu. Apa? Salah satu ada badan pengliakan. Tuh, makanya hati-hati begini gitu ya calonarang. Nggak bisa teko kuntilanak ya. Cuma, ya lewat sih ben di daerah gitu, di daerah semua baong lu gitu ben. Liak apa tuh? Liak ini kasmaran. Liak apa tuh? Liak aduh-aduh. Ini gini. Oh, oh, oh. Tuh liak ini. Liak nyepit. Ini liak ini. Oh. Tuh liak ini. Liak horny. Liak gini. Tuh liak ini. Minum air. Bisa liak minum air. Makanya dia ngawang-ngawang sih ngomong liak. Nyén kadang ci liak di gumi. Liu udah ngomong liak, kok dia paling jahat sih. Nyén orang kita. Nyén orang manusia macam. Apa tuh? Nyén. Ya, ajar bisa. Siapa uyut nih? Curang apa, Sang? Saya ngomong liak. Liak orang ci. Makanya liak sih kadang jahat. Iya, orang jahat aja. Bisa liak. Nyén. Nggak boleh lo. Nyén. Nyén. Nyén sebenarnya. Apa tuh? Apa? Siapa dengkek ci? Nyén, nyén sebenarnya. Benar apa omong ci apa? Apa? Orang susah dong. Benar apa omong cang? Liak dong. Nyén jahat. Nyén jahat liak itu. Eh? Menurut cie, jahatnya liak apa liak jahat? Ini kena demo nih. Sini, Jen. Ci orang liak ada. Sing ada liak jahat. Liak sing jahat. Liak atau batu cara tiup. Gitu. Yén tiup to kéngkén. Yén beneh ajané ngaba, beneh dadiné tiup, dadi anggon maguna. Maguna. Yén pelih aba kéné né ngaba tiup, benyah dadi tiup. Oh, gitu. Makanya liak to batu kéto, nyén ané madan liak, konyang manusa bisa ngeliak. Kéwala aksarané sing daweg. Gitu. Rikalané melajah né madan pangliak, yén pelih pada ngaba pangliakan. Nah. Nyén ané pelih dadiné. Ada né madan desti. Desti. Sing disebut desti. Benan manusa melajah pangliakan. Wah, ya tiga hal. Apa to? Dendam, amarah, rasa iri hati. Dadi madan desti. Desti kerasa. Di Jakarta ada bintang film ya Desti Ratnasari. Oh, Desi itu bojog. Sing bojog ya, artis. Bener, Desi Ratnasari tawang aja dong. Desti, ngerti sih Desti? Apa? Desti itu tuh kalau manusia itu tempat tujuan wisata, makanya disebut dengan destinasi wisata. Air terjun salah satunya adalah destinasi, artinya ke desti mana sih? Nah, berarti Desti dasarnya. Desti orang kita. Makanya iri hati, iri hati, dengki, dengki, apa mesti? Amarah. Amarah. Desti awalnya adalah dusta. Dusta. Dusta bobok. Bobok. Makanya lajeng madian yén mula seken ci ngayah, duang tiban ci sing mangunang, di bank ci ngunang yén mula ci wanén. Ngunang, boy. Lek ati, lek kondong mas sing bani ngunang, ngunang. Hah? Inggih. Ida dané para semeton titiang sareng sami. Nggih, mara. Tunas lugra sedereng titiang ngaturang pangundangan rahina mangkin menawi wénten suryan titiang. Apa? Sing kanti iki guuk-guuk ngorang amah, cang jeg ngundangang. Ngenang. Kok cantik sekali tuh ya? Ya, aduh. Ya, bung cang undang deh. Ciki. Om Sum Suah, Om Sum Suah. Om waktu sudah nama suah. Apa-apa. Semeton titiang sareng sami. Sané wénten ring sajebag Guang. Gianyar. Guang, cu, aja bang. Guang malu orang. Uling Guang. Uling Ketewel. Oh, liak-liak pesisi malu sakti-sakti liak di tengah-tengah agak tersembunyi liak. Tadi sumaka nyanyi. Siap. Coba aja ci ngorta jani bung ci ngundang. Ci mula dayan ci. Liak. Oh. Yén ada mirip ruwek melajah ngeliak mulah guru ngelah kepala sekolah. Ingetang. Nu suasana libur. Nanti mulai semester depan, silakan. Sekarang jangan. Karena ini sudah ada mangku anyar. Bol mangku anyar lebih harum daripada Cang itu aja. Sing cang orang. Cing udah iban, cing orang, dia sing mengait-kait anak lain. Tidak mengkaitkan dengan siapapun. Karena saya bukan tukang kait. Yén ada mirip semeton titiang sareng sami wikan ngwikanin sajeroning desti tluh adarang dana. Pangeliakan tumpang 11, tumpang 7, tumpang 21. Dadi ané madan Cicamrubra. Dadi ané madan Kerobak. Lain apa lo? Yang gua gini mulai gua stroke ya. Lihat apa aja pengeliakan? Kerugian tadi. Bisa melajah, bisa muruk. Ngomong muruk. Demi. Nyén guruné. Dija maan sabuk, apa merek sabuké? Levi's. Montoké. Dingin ya? Apa yang jadi tiang? Apa? Oh, deh. Dagang uyah. Tadi dagang uyah, jaran goyang. Jaran goyang, apa dagang uyah? Kadi jumuh titiang aturan ayah. Nih, Bandung kan. Ih, ring Gunung Jimar, kuasan Jawa. Lungsur gelah ring Ida Betara, duaning nyaman titiang makenuwun manahipun, manten koné undang liak. Bang, nggih, sapunika. Boya titiang jumuh. Dagang uyah, dagang uyah. Ngunang iki mesti ngendeng. Kula manadi dagang uyah. Karena uyah itu salah satu karena badan penempur Besti Panggalang. Makanya tadi ada orang uyah jak beriang, ada lagi semua uyah, jak beriang uyah nang 2 kilo, tampang rasanya. Yo, ada sulur gitu. Nah, sejebakan cakep. Apa namanya? Bang. Bang, niki, nggih. Sembuhan kangin, sembuhan kauh. Sembuhan kangin, sembuhan kauh. Kebon jeruk. Kebon jeruk. Ada kebon jeruk? Itu ada kebon jeruk. Kebon sirih. Bukan sumaga, Buleleng. Kebon jeruk. Kebon sirih. Kebon sirih. Apa? Babian basi. Sané sira ngawikanan anak lo seksi sing macelana. Eh, DJ, woi. Anak lo, anak si, anak Ranjana. Anak lo, anak seksi sing macelana. Sing. Anak lo, anak si. Anak lo sing macelana. Orin ya mai cang. Masa? Oh, anak lo, anak seksi sing macelana. Mai. Jaran kok. Oh, boleh. Aneh sih, oh. Aduh. Lemo getap. Iya, nyari. Oke. Ratu Ida Dané sareng sami. Om, sadi, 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 om. Oh, ngejar, Cit. Aduh. Bisa dol bol, Cit. Hati-hati. Makanya ngeraosan, nah. Angkala cara jani, cuma nawang, kéngkén, undang bumi. Tadi satu orang, Cit, glor-glor, wah, sing nawang sesudah. Apa ngawénin cang orin cing undang liang? Jengah bayun cang mapan dini di Kalidasa telah mati nyamoy. Bodinga ci beritané. Inggih. Né ngematiang to. Nggih. Nyén kadén. Cang matakon bodinga ci. Makana orin cang ci ngawag-ngawag. Yén kéné madan gumi di Kalidasa, gurubug nyama pada bebekat ada madan mati, sebut sedulur, kéngkén raga ci. Jadi kéné carané, alih dini liak né. Oh, gitu? Yang kanti bakat dimatiang. Awak ci ngomong alih. Kadén calo alih nak liak. Nah, calo takon-takon aja. Jadi lah kan, masih selak kan tuh? Hah? Hah? Nih, nih, kéngkén. Apa ngerodok? Suruh ngelab-lab ya hangat aja. Makanya jadi lan. Hah? Lan. Sat, sat. Rikraman di lemah pamarikanang. Cek pada sairing, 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 ya, Mak. Lumaris, lumaris. Anu warung mabuka. Kakak tiang punapa anu dagang? Ih, melepuh, melepuh, melepuh. Enak pada jalan kena. Ih, ini orang. Enak. Duh Déwa Ratu, tumbén titiang napa kénangan jegég. Tes, tes, tes. Hidup, tes, tes. Duh Déwa Ratu. Inggih. Tumbén tiang napa kénangan, no? Inggih. Iya. Ya, iya, itu munyi, kau cek munyi. Duh Déwa Ratu. Inggih. Tunggu tiang di kéné, nah. Ada. Bungut cau orang nyerengah. Gisi, gisi. Oh, iya lah. Gisi, gisi. Mémé jak ka puskesmas, lah. Duh Déwa Ratu. Inggih. Ini ada anak juga. Dija ada nak jegég. Wah, Déwa Ratu duwé di Gunung Jimar sampun medal. Tumbén jadepul nak incing lima kebapatan. Oh. Tumbén canepuk nak tuun tangan nyamping. Nak kéné, yén tuun tangan kéné. Oh, coba tuun tangan. Kéné. Ini tuun tangan. Tapi coba ini. Coba, coba. Tangan tuun dari tuun tangan. Kesebar. Yes. Ke depan, ke depan. Kang Cacang mau bertunjuk. Hadirin yang berbahagia, inilah dia si Otong pergi ke pasar. Iya. Pak, jauh, jauh. Né maka, wih. Miké wénten, Pak? Mik kéné wénten malih. Ada mik kualanya bangka. 16 ngaba mik, 17 bangka. Ngalang kerauhan. Nak kéngkén, nak kéngkén, nak kéngkén. Oyong malu. Déwa, Déwa, niki karya padudusan ya, Pak? Hah? Puja wali biasa niki? Kan padudusan? Ngudiang Ariana Bagio Pulo Kerti niki. Sing Bagio Pulo Kerti. Mana apa nih? Ini pelang penutup jalan. Maksudnya ngomong kita kéngkén, hah? Bas ajum. Ajum kéngkén. Lagu nang ada para déwa dini liu perlu sing kéné bersikap. Kéné kéngkén. Ja beneh mboyan patut nanu ngorang atur sugra nggih tiang ada ida dané melinggih monto kan. Kemudian ini misi matimpuh. Dia majujuk biasa nggih. Beneh mau majujuk, majujuk. Majujuk. Wéh! Ya ji udah jajang biasa kedatang aturnya nah. Boleh jadi timbalik dong setuju majujuk. Wadan kenapa? Melang neket di jero kepasilan tuh bocah. Simpatis. Ida dané sareng sami saksiang jebos nih. Seumur hidup, tombén tenepuk entut di si jeriji. Berarti kéné nya majalan di dunia. Bungut, Cipél. Mungkin. Yén bo bang wada timpal bungu mantet. Mungkin. Sorry. Entut magergaji. Iya, majeriji. Sugra jero gedé. Oh, mangku nih. Sing cuma cang ada jelék, ini jero gedé ya. Tadi jero gedé. Jelema romon gedé gén désa. Sugra. Ih, koratan buyungé. Tadi koratan buyung? Thailand. Sugra. Aduh, Palungguh Paduka Betara Tunggun Karang Palungguh. Aduh, genep orang brengsek kan anu ah. Kan orang. Apa dia kan? Dija ngelas batis. Maksudnya ngelas batis? Luwung san sambungan cara shockbreaker Yamaha Mio cang jumah. Ini Ratu. Koték ini Ratu, cét témbok. Ais, tadi iyo bae dong, ha? Kenapa saya? Ah, ini malah cocok. Ini cocok nih. Kucit sih, bangkung sih. Oh, jadi masa pada kucit sih, bangkung sih. Nah, cis pada gini kucit sih, bangkung kan masih. Jadi, coba deh, ini, ini, ini. Men tetimbang ini perawadan kan apa? Orang entut mesti driji. Kan mesti driji. Oke, itu modifikasi. Coba ini mikir. Modifikasi orang ini. Apa? Modifikasi orang. Modifikasi. Udah mau modifikasi. Sing modifikasi. Muwadah kasih. Oh, muwadah kasih orang. Aja beli dulu nak gedep berapa beli yang perhatikan beli. Mau brengsek ya. Dia brengsek orang ini. Biasa kita lu ada dihormati. Nah, disayangi. Coba nak kita ajuan lah lu. Omongnya juga ada dolen atau? Berarti ngaji. Raga lempung, maka lara. Nah, ini mah ya. Ala sing ngemah, adon, entara. Ketahuan itu, Bli. Banyu manis ngemu madu. Badannyane badan celeng. Iya, cuma lenga apa dia munyin celengan, masaut nah. Keken. Aku coba genep, coba genep. Dunia ini lah dia nih, tahu nggak kau? Kejauh deh, nah. Ah, itu perawatan, kenapa biasa aja jelema nih gini. Nunggu dikit dong. Manut, menang sama kemurire. Rusuh nyangke, wir nyugadenge kemah. Dewa Ratu. Makesap dia. Makesap. Makesiap. Makesap. Ada ngeranang beli makesap. Dadi dini, ngilu ngejang paon. Bunga cuping. Ya melengah, ci sing nawang. Tiang cara naluluh kene, ini adane Arjo. Nih, angkala ci pang nawang nih adane Arjo. Arjo. Uling bagian kena pang ngandan angkala belajar menji tentang kesenian. Yen Arjo nih kesenian Arjo nih. Nih adane Gelungan. Gelungan. Kuningan. Tadi Kuningan. Men Galungan, Kuningan. Gelungan. Oh. Nih adane Gelungan, nih adane Badong. Oh, nih adane Baju, nih Gelang Kano. Oh, nih tawang ini apa nih adane? Nih adane Lama. Lama. Yen jemak lima, apa mai mara Lama. Ngeres kan? Malu dong. Hah? Dong. Menyén. Sing nang kedak nang bedik, boleh nanti balik. Masa dong? Nyén, man. Dong dikata cara boyong kali. Kan kita tak takut menang. Menyén jadi dia. Gék, merah tuh. Gék. Ao. Mua ba masertifikat, Gék. Tadi masertifikat? Pepipilan. Eh. Selang. Udah, udah, udah. Ini apa adané? Gelungan dong. Gelungan. Badong. Badong. Oh, né lamak. Lamak, kan jumah aja lamak. Yén jumah cang mémén cang ada di kéné ngoyong sing lamak adané. Apa adané? Apa? Lépék. Agak lecek-lecek lamakné betén kéné. Lépék. Oke. Ini baru periksa. Apa ada itu? Apa lépék? Apa? Kan lépék. Eh, aman, kan beli? Yéné gelungan, oh, badongan, bener, lamakan. Oh. Apa? Apa? Apa, Kak? Roti sih. Roti apa? Roti kukus. Halo, tuh. Mak Ayu. Anak loro ketekel kuping. Apa? Apa gending itu? Gending, gending Ayu sudah. Anak loro ketekel kuping. Apa maksud ini? Gending apa ya, kenapa? Sing gitu. Anak lo kalané di kuping. Sing bisa ninga munyi anaké di samping. Ané sedang nunggu. Ya, né tungingan apa bakat? Jit kan bakat no. Anak ya. Dah kejar lo bungut naik. Bungut dah kejar lo. Lo kan mau nyampe. Anak ya. Tapi nah si kejar. Lo bungut sing kejaran dah. Ya, nah, apa aja kena cing kejaran? Nah, nah. Apa kejaran yang ini nih? Anak lo, kala-kala kuping. Nah, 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 legan cing ya. Nah, nah, jadi selegan. Iya. Anak lo kalané di kuping. Sing bisa ninga munyi anaké di samping ané masasimbing. Gitu aja lah. Itu masih ragan adi. Ah. Adi, ragané kita masih. Sini sama gending sih masih. Tanam ibuné mau. Eh, nyi ngulungan gending malu baru ya bisa. Beli sayang. Kéngkén adi. Iya. Kadén ci mau janger nih. Ci cara dongkang di Kajeng Kliwon. Engkén. Munyi cepok ngedegin basang. Daripada sing memunyi. Engkén. Mati dongkangnya dah. Ci dingahan sama. Engkén, apa caranya? Pragat yang gending baru ci mesaut. Oh, nah, nah, nih, Kang. Siap, Ci. Nah, nah, nah. Beli sayang, mai jepakin tiang, dini negak di samping tiangé. Ada né kalorang tiang kén beli. Jadi rajin saut. Wéh, mesaut. Mesaut, ngilu rezeki pada dia mesaut. Maksudnya mesuwun ya, Cing, mesaut. Lé, lé. Lé. Suwun dia magening, dia mesaut. Ulang, ulang, ulang. Beli sayang. Kéngkén adi. Melengah, dah, dah. Udah, udah, ya. Kéngkén. Adi jegég. Oh. Mai jepakin beli, sini ngoyong di samping kandangé. Ada né kalorang beli kén adi. Apa dong? Mirip suba 6 bulan, dagdagot amah nyai. Rasa telah suba bekel beliné jani. To tolih di parkir, mobil pickup suba teka. Uduh adi jegég jani kal dacin beli. Saté bawi. Wéh. Saté bawi apa? Lek saté bawi, mawali adi, lek saté bawi. Wah, sing apa dia uri-urik lagu? Apa? Sing apa uri-urik lagu? Lirik. Uri-urik. Eh, pojok. Oke. Lirik. Uri-urik. Lirik. Uri-urik. Lirik. Uri-urik. Li malu nih. Li malu nih. Mendori nih. Cek. Apa? Mawali adi, mawali cara ipidan, sayangin beli, luangan kalau celana. Iya, lu malaksana. Luangan sing macelana. Cicing duwe. Cicing sing macelana. Luangan malaksana. Luangan malaksana. Sesai bakat gelah. Ai. Sesai bakat titiang. Ai, lekat kucit ya. Jani beli inguh pedidi. CACP. Loh, Damo. Apa dia? Damo. 3947 kena jani. Mas stres, nanya cepet kedap sana itu, ah. Siapa yang dibalas? Jerona istri sira jerone. Apa itu ya, Nenek? Ane aja-aja tuh. Tadi apa aja kena? Mantri, mantri. Mantri apa? Mantri hewan. Eh, ini melengah. Ini sing nawang gumi gerubuk nih. Hah? Gumi gerubuk. Ya, Ratu, maluan cang nawang kén beli. Yén ba tawang, eh, ba tawang nak telah mati, nying kemudian lalu petang-petang. Ya, Ratu, beli, beli sing nawang. Inggih. Sangkal tiang petang-petang pesu, nyén nawang nepukin tiang nyama. Eh, do menggadang peteng nih, manis semengan kalkuling japa lagi. Demen lah. Aduh, sangkal tiang bani pesu petang-petang ajak nyaman tiang nih. Kemudian? Jangkal pengarah beli. Apa arah ini? Beli sangkal gerubuk. Ini sing nawang nak betelah mati. Wih, itu melengah. Hei, ya, itu melengah, weh. Kumi ini kali masuk gerubuk. Ini celapak-celapak ini, sama liak ke sini. Nah, toh, nah, toh. Mungkin sama liak, mungkin gedenya kilan-kilan liak ke kamar. Nih, orang pengen jadi kamu nih. Eh, mulai, mulai. Eh, ini apa? Ada eh, jani nih. Eh, urip nih, jani jangkal ngalih, nyén bisa ngeliat kalau mati aja, bawa mati, malah di pesu. Dua orang ibu nih. Inggih. Dong paling beli ngalih nyén ngematiang ada nih di gumi nih. Dong sing nawang. Sangkal telah mati masyarakat, telah gelem masyarakat. Sopan nih, do batis penekang limo penekang. Sing tawang di sangkanen nyén. Eh. Yén ngelah gaé itu tawang. Dan nyi nuak-nuak nah. Cang uling tuni ngalih sing nepuk jadi nyi ngawang-ngawang ngomong nyén oleh nyi menyah aku. Jago tetiang naluh kadang titiang sing nawang plus udur. Nyi nawang. Cek tawang ni. Nyén. Nyén ada kematian ni. Nyén ada kematian. Nyi rimbek tawang ni. Tuh, lah ikan-ikan ini di gumi ini. Eh, gawang ban nyi ngomong eh. Ngawak-ngawak ngintuh anak nyi, cang yang tawa aja kan nyi neng liak jadi kok mati aja nih. Nyi rimbet tuh nak buat tua, kekenang bisa ngeliat. Jani, jani kene nah, yang ngidih kene. Keken. Terus ngidih aku. Alih nyi rimbet, matiang ya, bang sing kanti lah masyarakat. Nah, ya kok udah main nih, kamu barang, barang matiang. Sing itu cara dulu. Keken. Jadi kene bagi tugas. Oke, oke. Beli ngajanang tiang ngelod. Tiang ngelod. Kauh, kauh tuh kemo kaja. Nawang angin kauh, Nyai. Beli ngajanang nawang ada itu. Eh, celeng. Apa kauh? Aja, eh, di bagian ngauhan, tiang bagian angin aja apa? Eh, tapi sekan mah ngomong sekan ngirimin kayak benyah, eh. Ya, mula sekan ngirimin kayak benyah kematian kan ngirimin jadi. Bang sing ngalan lah, nyamo-nyamo. Ini nah, kalau nyi dadi saksi. Ya, ada. Iya, tiang sanggup dadi saksi. Pasti tiang kalian dadi saksi. Matan, matan, tiang. Ah. Nah, jadi kene, mulai ini jadi oren nyamo nilai, jadi beli kali ngirimin. Beli kematian ngirimin. Do bang nyamone pesu nah. Jadi tiang kok oren nyamo-nyamo. Tapi isi munyi ni nah, yen sing sekan ngirimin, gimana tiang? Aduh, beli sing percaya. Nah, mau ini, nah, kali. Mau, mau. Mau. Oke, sip, jalan. Tapi aku bener. Enggak. Ngirimin umahnya apa di bucu desa. Ketahuan desa, weh. Pedidi. Di oyong. Di tiang oyong. Di oyong, ben besik mulut terkenal tuh. Oh, gitu. Liu nak ning orang yang bisa melihat. Ini. Tapi ini jarang jadi. Sama tiang. Coba, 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 coba. Jangan cekok, jangan cekok. Omong ci, kemo cekok. Au, nak bisa melihat nak sakti cekok ci mati hari. Apa dua gitu? Eh, nak sakti itu sing ramah nak dua. Jadi salah. Enggak carane. Mong eko dayo. Enggak. Eko dayo jadi itu saruan-saruan. Oh, gitu. Lakoni ada yang ada pakanti ya keselengan. Boy ya keselengan itu baru mati aku. Oh, gitu. Yén suba ya nyak pesu bedik kebisané cekuk langsung. Nah, tuh. Tapi itu tuh cing awak-awak. Maksudnya nah, halo sama lu. Nah, sang seolah-olah raga sing terjadi apa-apa. Nah, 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 nah. Nah, nah. Ini mana? Ini asal rumah. Oh, no. Mister Rimbit. Mister, Missis. Missis Rimbit. Nah, lu, Mister. Ini. Serem goban matiang nasi langsung. Kami udah tahu. Titiang, ini. Oh, kenapa bimbing ingganan? Lu. Oh. Joh, joh, kena ben metek kok. Amat celang matane celang matan liak, oh. Nyén matan, matan. Sing, sing, ning, mulai mau sing. Oh. Mangku. Mangku. Barang masih gitu. Oh, aduh. Adi jani pesu mé, nak konden sukra jani. Ah. Oh. Mangku. Mangku. Mangkok. Ah. Ayang, ayang, ayo, ayang, kalian, ayo. Oh, iya, iya. Eh, meme dua. Ada tuh orang mangkok, udah nyangka jalan ke. Boleh nggak lihat? Inang, meme dua, inang. Won. Adeng-adeng, inang. Jang sing inang. Mau kabar, mau kabar, mau kabar. Melengah, inang dua, udah mau kabar. Adeng-adeng, mé, adeng-adeng. Bos perwadan, sing nak tuh, itu. Adeng-adeng, mé. Ayo, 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 ayo. Nah. Mikro angkat, mikro. Eh, dua maliak nih, eh. Cek, cek, cek. Nah, kan itu ngemi. Hah? Bangko mi. Ah. Bangko kalau bawa kremasi, bukan. Wah, mek kremasi, jatuh, jatuh. Nemen yang nemu mémé, duh, gedé, seger, bayun mé. Wah, sini aja. Ngidang, mé duun ajin montor, tegah-tegah undangan. Mara jani bani pesu tawangi. Oh, sing lihat sing bani pesu. Oh, pidan sing bani pesu. Apa ngawéné? Uyak apa penyakit nyak ati pesu tawang. Ya, nyom, nyom, lain nyom, mémé. Nyom. Pel, pel. Ternyata bisa melihat, ya, sih. Ini orang. Sing, sing. Kau mau nak ngeliakan di sisi, angkal sing pada bani pesu. Tuh. Kau mé pesu, liak liu di sisi. Angkal sing bani pesu, betul. Nih, binan liak, eh. Oh. Ya. Sensor. Sek, perkosa, ket, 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 ket. Perkosa, sek, sek, ket, ket, ket. Mé, ajin luang tiban sepesu-pesu. Oh. Nu, itu tepuk yang wan mémé, satu barak ke lantas gitu. Wah, mengerap gitu. Apa men luang tiban ajang mémé di pondok lantas? Oh, apa men pesu? Bé, teman, teman, bé, nu. Bé. Oh. Ah, angon bayu, yén sing narbé. Balung, sing, ah. Balung, teman. Ah, balung. Balung kikil. Gedé, gedé. Getih. Ampun, yén raga di Bali, yén dedahné, sing gén getih, sing nyak. Sing nyak wanén kesannya. Oh. Wéh, apa temenan mémé? Bé jelema. Sing bé céléng, oh, demen ya. Bé céléng. Maksud dia kéné bé jelema itu demen ké bé céléng. Aduh, getih bé demen kan. Ah, getih nak getih demen. Getih jelema demen kan. Sing maksudnya jelema itu butuh getih. Umur moné nu ngelah gigi bé. Ah. Nak tua pidan. Engkén? Banyak tekek gigi, nyambung nyinang mabasé ya gitu. Ah, nu mula pantes mabasé sing dadi lén ndang, mé. Ngenah kita dana bahaya. Ih, yén mé gereng ajeng bé mara yén pas liu kolesterol. Bisa saram susat nyanan. Apa? Saram susat tekeh tuh. Asam urat. Asam urat. Tuh. Apalagi lé jelema model mé. Ayo, maksudnya jelema liu nar. Bé, sesam surat kok nih. Hei, dia ada nak bisa ngeliat ini, kamu dong lihat. Eh, né belum jelema mabuk, minum malah. Ini pesu sing dingin waé. Ah, jani masan kok kéné. Ah. Aku ben sasih kaé. Ah. Sing ja sanget bo jeneng nincap bo ngedang kasar. Bo mulai ungkap-ungkap, eh. Ungkap-ungkap. Bo kadang ungkap, eh, pesu biasa, mé. Aku meseliah, kemudian sempat. Oh, demen meseliahan. Apa, apa. Oke. Mekebar, mekebar mapak ajeng kelion gitu. Demen artiné pesu, mé, gitu, ada hijau, gitu, ada nak. Lindang-lindang artiné mapak ajeng kelion. Demen nak gelem, gitu, kita ngelo, mé. Hah? Yén ada nak gelem, kita ngelo, mé. Oh, raga dadi nak Bali sih, gitu, yén ada nyama gelem. Bener, lo iya pang adi bangga sih gitu. Sedot, sedot. Oh, sebuah bangga amah gitu. Sedot, sedot, ya. Sedot, boleh, ya, sedot. Semua ada nak mati, milu pemain teman pada nak mati pemain. Aduh. Ini. Wah. Sing kéné maksud tiangé. Eh, mara, jo. Kan demen mé ngajeng bé gitu. Ya dadut ngajeng bé dadi mé. Bé céléng liu, bé kambing ada, bé sampi ada. Sing kéto. Yén bo tua, sing dadi ngajeng batis papat. Bo batis dua dadi. Oh, siap. Jelema. Rare. Bubuhan pisaka. Siap. Apa? Siap. Apa siap? Siap. Kata kita. Nah, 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 nah. Ngimpok lén liat, kadén sajan luung kenyek teka. Beneh uli mara entan, ngenyek kemudan, pragat liak, liak. Liak, né foto jak liak, kan ngomong liak. Liak, apa? Ini ada liak. Liak, kita nih. Liak. Nah, nah, nah. Yo, kalah, anu, cak, kalah, anu. Nah, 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 makanya cang mulih, begini, cang igel nih. Cang mulih kepriatan, ini. Yang ada yang mulih, cang ada yang mana mulih. Kengkeng. Sebet, kena sama orang semua, sebet. Hah? Tua sing lama nek tekuk nyambung. Buat tua, yasang itu, yasang itu, tepuk, berjalan kaki, Pak. Yuk, hei, udah kerja lihat. Siap, ya kabar, ya kabar. Ini yang ngamah berdua. Ini amah. Berubun. Sing ngelah pengulun diko, tujuan tua apa? Ini tulang, tulangnya kalango nih. Saja nih. Hah? Ini bon kanceri ini loh. Amis boné. Ini coba pokoknya laundry gini. Lah, seperai jemo. Srama asriné kaya druwet. Ngajen pembiang, ai 16 bumi. Mati nyamuk di Kalidasa aja, Mama. Mémé, Mama. Oh. Jangan wis. Yén nyekok irimin, alo. Jelas, alo nomor dua sing lah payu. Ya, walau kéné nah. Sekarang nyakan raos, cainé tekén irimin, kéngkén sujaké. Eh, jadi gini nah, penting ini ngomong. Cang mai tekan cang mai mula kal matiang mémé. Mapan mémé ning ngelah matiang jebol ini di Kalidasa. Buat gumi Kalidasa sekedar mula ulian mémé, mémé ngene ngemlajin pengliakan. Nih. Saya mau takon bedik, Mé. Tiga pertanyaan. Bisa, bisa ngeliat? Imit. Oh. Bisa. Nah. Tawang né mati di Kalidasa. Hah? Tawang né mati di Kalidasa. Né mati? Ah. Liu nyama mati. Dua bener. Dua. Demen ngamah jelema? Hah? Hah, hé, hah, hé. Demen ngamah jelema? Nggih. Konén, konén. Menjak ngamah jelema. Iya kan? Mana di konén? Liu jelema. Jelema mati di Kalidasa. Bener. Bisa melihat. Ini mah bisa melihat. Matian jelema di Kalidasa. Lihat. Lihat. Mana, Nén? Yén irimet orang sing matian jelema di Kalidasa. Oh, bukti semua. Ada bukti. Ada nang mati. Konén. Ada nang orang mémé matian. Oh. Iya, iki. Ulian cai ningeh ngomong nak lén, baru irimet bisa ngeliat. Coba buku cai. Men nyén bisa ngeliat, mesti jaban mémé bisa ngeliat. Oh, kuda jelema di Kalidasa. Liu ada jelema. Oh, ya liu. Irimet yén belajar ngeliat. Ih. Nah, kan bisa cang matakon, mémé bisa ngeliat. Bisa. Cai ngamatiang jelema. Konén. Oh, cai nepuk maling aku. Lah, ya, dan modulan kan ngidang ngiluan. Yén saja mémé sing ada ngamatiang, apa buktin mémé né? Sini sana. Anggon jani ngalih kiri, urip mémé anggon ini sini. Yé mémé mula kan matiang, kan? Yén pang mabunuh, pang sing ngawan, pajalan mati diri mémé. Jani mati nyama di Kalidasa liu. Oh, iya. Irimet orang matian. Mula irimet orang. Irimet konén merasa matian di Kalidasa. Wih, kan? Iya, ngalih. Nyén mirip kurang bisa wadah lihat ini di Kalidasa. Maksud mémé kan? Cara ngejuk maling yén sing pelajin maling. Hah? Cara ngejuk liak sing pelajin, benong liak. Oh, yang malu. Maksudnya pelajin ngeliak kan, Ken? Pang tawang nyén bisa ngeliak. Oh. Cang, orin mé melajah ngeliak. Hah? Di suba patuh hitungannya onyo, ngejuk. Wéh, kemudian bersekongkol aja, kan. Mula liak, sakti emang aja, udah aja, ati lu. Cidot pengawang, nyén mula dia megawe alam di bumi di Kalidasa. Betul. Jadi kéné, Mé. Dén mé misi ngajak ngalih ngejuk bebukti mémé né matiang. Ya jadi ngalih aja dong. Aja ada nang tepuk nang bisa matiang di. Ya sakit sing lah ada tepuk nang bisa matiang di. Mémé matiang aja dah. Matiang. Sekan. Sekan. Gisi aja munyin né. Gisian. Jadi ini carane. Saja sing tepuk ada ning matiang, lén ke dia, dia matiang. Iya, matiang. Nah, jadi kene kenapa nih? Lagi lihat. Oh, macam lihat kayaknya waktu betelah nih mesti macam lihat. Aduh. Angon. Aduh, lihat instan. Mayang SPP. Ah, gratis. Kakak saya maksud nih. Liu memang ngelah sesepan lan angwan-angwan. Coba dong kan. Sabuk. Nah, oh gitu. Gratis nih. Tadi lihat langsung. Gratis ya, gratis. Hah? Gratis. Kalau sototon ulian, Ben. Di Jogja nih. Itu apa di balai dangin, di legong, di lengan, makejang, keselak begitu. Ini caranya. Bubu, bubu, bubu. Oh, kalau jangan lupa malu dari dia. Yang sakit atau terjadi apa-apa. Nah, gini, gini, gini. Oh, benar, benar gitu. Ci nyoba malu, kaget ci mati, mati, boh. Yang sakit ada apa-apa, mati, ya. Mati. Nah, jadi, ini ya, gimana? Jadi, jangan. Di balai dangin, di lengan, apa di apet-apet. Kolong nih. Di kolong nih. Eh, ini gimana? Nah, nah. Tapi sekarang. Nah, nah. Yo. Yo. Jadi bisa ngeliat kita alung. Alus aja nih, Mak. Kerjaan ini gigit. Ini apa tuh? Itu madan liak pengéngéng, itu dia pengenal lagi. Apa? Anu ya sarana. Ada sarana. Oh. Liu saranané ada ngisin madan Panca Datu. Ada sarana. Ada sastra kebulekan. Liu raja kan. Oh, pidan dingeh cang satu ada raja hadan di apa pipih masuk. Uluh lantas. Aduh. Ada di biu mas, raja bentunjung, celepang di biu mas, uluh lantas. Aduh, pusaka. Liu nang madan penglatih kelawan pengéngéng. Pengeliakan, pengéngéng. Pengéngéng. Ini apa dah, Bin? Aduh, ulian nyastra nih, di pelatihan. Sastra. Ulian mlajah sastra, maguru, bener. Né mara madan utama. Oke. Ya. Pang bisa maguru. Ya, misalnya mlajah nyastra, makelo maguru. Yén alih mlajah ulian nyastra, makelo. Ané paling gampang ini pengénténgan. Né, basa. Nah, jadi kuda tarit sabuk pengliakan rata-rata. Nah, ada, Bang. Cang kan kadang endorse di Instagram, dia nawang tertarik gitu. Dok itu, Bang. Sing dadi gitu. Sing dadi gitu, Bang. Aja wéro, nih gitu. Gitu. Sing dadi, ya kawan. Nih, nah, misalnya nyanan cang ngajak murid mai mlajah ngeliak gitu misalnya. Udah cang man kudang persen man komisi. Wah, itu no komisi ini udah berdakwah. Yén mula seken nyedot mlajah, apa mlajah, san ya teka mai. Manusia. Awas soléh-soléh nyaman jangan. Awas, soléh. Mah. Adi sing melénan bungut ci, Bel. Benyah, sayang. Banyak aing wajah. Si mangkian duduk. Aja, lu. Mémé. Mai, mai, mai. Mémé, aja nih yang aja dulu. Woi, nyak aing. Kir. Cing lu. Saya tadi jajan. Mana? Yang saksana. Nah, kemudian, nah, nah, nah. Yo, gitu, anu. Né madan Ratu Ayu TikTok. Yén alih di ketekan liak, né madan Désa Bulan. Penyarikan. Né penyarikan liak. Yang tadi penyarikan. Begitu. Yang tukang catat-catat liak. Sing ada liakné lebih yahut, pang agak gaul, Dik. Né bang penuguran liak gaul, Dik. Oh. Untung, kan? Manusia aluh. Eh, jangan penuguran. Ah, senyak. Kabeh. Kabeh hijau, kabeh. Hei. Hah? Nak liak luh pun kabeh. Ah. Jangan liak muani. Oh. Adi buuk kita jenang dia. Kok kakas né maluan jemak aben ya. Iya, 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 iya. Iya, iya, demen, demen, dadi, bangké, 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 oh. Ah. Ayo, wong, ayo, wong. Liak itu daun pun. Eh, bos. Kondén mesilur. Pokoknya nih. Ah, oh ya, tadi yang tentu. Oh. Bébé. Éngkén, éngkén. Éngkén, Nyai Gedé Liak. Iya, pamirsa mriki. Éngkén. Oh. Oh. Ah. Ah. Wéh, wow. Ya, lagi. Pengen cumuh, eh. Tidak ada. Inget dulu. Ya, anggonnya. Atas. Ya, patuh, oba aja. Amin. Kikir, kikir, kikir. Ngapa orang ngomong-ngomongnya? Hah? Ngapa orang ngomong-ngomongnya? Apa orang ayo? Ngapa orang ngomong-ngomongnya? Apa sih ngerti? Ih, ih. Wéh, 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 apa? Kembang yang tadi lihat. Pane mara liak ke pangeluh nyalane. Ini liak sekolah dasar. Ada nih penugrahan tingkat SD. Aduh. Iya, bungut saya menciplak. Kenapa Anda liak SD? Iya, SD. Sekolah daring. Iya, ada bunganya, iya, ada bunga. Wah. Wah. Né cai makejang suba nganggo nangwa-nangwa ini. Né jani mémé sing lakar cai, mémé lakar anggon mémé nindih kan mungkin mémé né. Jani mémé lakar masih rupa marengan pajalan cai né. Mungsi badan sota. Yan daging kamar aja lain apa kenapa. Antos, antos. Semenjak tadi lihat kan demen nih kan. Mémé. Ayo, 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 ayo. Aduh. Nah, cincin tepuk kai mémé jani. Cincin ini jajaki. Eh, nah, cincin tepuk kai mémé jani. Oh. Ini tanda dilihat melayang kena. Apa ulian sing dadi mantu jani milih? Aduh. Wah, iwalawan kos mémé jani. sujati. Dija patuté jani. Kéwala mémé mabesen kén cai ajak tetelu. Yén suba cai langsung nyamatan pangliakan ané mémé buka jani. Ané jani lakar ajak mémé cai. Oh, tengah ing sétra kanda mayu, kéngkén mirip anaké mlajah. Yan ngoni sama kada lain pada lumampah kena. Kéwala inget ayah jani. Kenapa? Yén minyak jinepuk ngadeg ibu ané matan jam. Ngadeg ibu né matan ni, ngadeg ibu né matan jam. Iya. Jauh di bawah, berjalan ini. Oke, dong. Yakin ya, dong. Dokter itu, yo. Oh, dokter itu. Bangun yang bawah. Ikan milu. Langsing mémé, kadén sing aé ulu ala dini, kéngkén sujatiné ada tumi di kali lagi. Ya, bantul mangkana enak pada lumampah. Itu tutup jalan mémé. Akhirnya. Langsung jalan bener cakep. Disubané né jani dina, ané jani suba jineka dini di tengah kita. Mula tutup ben bedik. Ajak cing ngalih-ngalih ringin sujati nengah urip dini di gumi. Kami aliang ikan cicongos. Apa? Oh. Melang aliang ikan cicongos. Yo, citunur supeksu. Untuk pejalan ini. Inggih Ratu, yang betul. Kumbang tinugel. Kumbang mata kamelaning putih. Mrene, mrene peparang lawan sira kakuat. Odiang paran maka lampah kang lurung kaneng serana pedas. Inggih Ratu, kadi atur titiang wau. Napi sané pangabdin Palungguh Iratu? Napi pakarsan Palungguh Iratu? Sampun, sampun prasida atur titiang Palungguh Ratu. Samalika sané ngawinang titiang liang kadi mangkin. Hah? Riantukan sampun prasida antuk titiang. Ring para pamiak sareng sami, misunang ipun ngirimin. Titiang mapajar ring para pamiak makasami, ngirimin punika sané ngawinang weruh jagaté ring kadi masyarakat. Ingandika angéku naya mangkana. Inggih, Bapak Isana, Isana Ratu. Kita sisian sira dianggap. Arep sadinaning mangké sira rami wiwit. Wipraya pawéh ajah-ajah lawan sisia prasangga. Raga kena ikanang sisia prasanat sira Rama ya mémé. Ya, saja, saja, Rai. Nah, jani kaukin adina makejang. Bang angkel itu. Bang yang titiang naon para sisia makasami. Terus, terus magantos, Sang Ratu. Sigra, sigra, pakai. Nah, ya sisia-sisia buka aja makejang. Mai, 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 dabdabang, dabdabang déwéké, tangkil, tangkil ring Ida Sesuunan. Nah, pang Ida sampun. Nah, né sisia makejang makejang. Né jani lapang suba, jani déwa makejang makejang tangkil di ajeng Ida Hyang Betari. Né jani lautang matur, matur Ida déwa makejang makejang. Nanak, maka srana kadira biasa pati telaka. Sisian kumakabehan mangké bébék kakena rengenakena bisaman sira maka. Nah, sisia, sisia buka ajak makejang. Di mapan ada pangandikan Ida Hyang Betari tekén Déwa, melang, melang, béngbéngang, béngbéngang, kuping nyai. Lah, enak mangké. Aning capaken kanang kasidian. Nah, dia jani udah kéngkén jawaban nyai. Panginget nyai tekén pepelajahan, kincang pang jani kesaktian nyai pepelajahan di tunas ring Ida Hyang Betari. Mangkana juga lah. Sadinaning mangké pepadang mangrangsuk punang béjani, mangrangsuk punang béjani. Nah, dia jani. Lah, jani nyai buka jam makejang, ngiringang, ngiringang. Réhang pepelajahan ini, apa kebisané? Dia jani suruh masuk. Adiang paran kita. Mun kéngkén ngiring apa sing? Nah, pangkéto, pangkéto suba. Pang sing kocol, jani déwa nunas ajar salah dina dini ring Ida Hyang Betari. Yan samangkana, bagi-bagi gelar aku dikenang ke gelar atus, Pak. Sigra. Suba kita melandap, dabang, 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 déwa. Sekarang jadi apa kebiasaan déwa ni? Pesuang, pesuang, pesuang. Jadi, lang. Pangkita, pangkita, suba.